ne znam ja ja kada vidim ovo, meni se stvarno plače, meni stvarno dođe mi da plačem. Plači, moli, tu pomoći nema. I da kukam i, znate... Dođi mi da mi s teba istaje me glas. Zato što znam koliko sam radila i koliko sam se borila. Jer jako puno sam se radio sam puno. Pa ste vi bre svi normalni? Dosta bre ljudi, aman bre dosta bre. Čekaj, gde ti je kokain bio? Pa nigde. Pravo da vam kažem Nigde. Čekaj bre, kako je... ne znam ja, to je, kako da vam kažem, ne znam ja, Ajmo ti vidi!